Hola, mi nombre es Elena Stanley, yo soy quiropráctica profesional. Quiero hablarles este día un poco sobre el bruxismo. Este es un mal que padece una población muy grande, bastante grande, y a veces no lo saben. El bruxismo es esta fuerza que ejercemos sobre la mandíbula, sobre los dientes, sobre todo al dormir. Muchas personas rechinan los dientes. Esto crea desgastes en los dientes, quebraduras, incluso desgaste a nivel de hueso. Provoca muchísimo dolor de cabeza, muchísimo dolor de cuello. Hay personas que creen que tienen problemas con cervicales, hay problemas de mareos. La gente siente mareos, sobre todo en las mañanas, dolor intenso de cabeza, de cuello, y muchas veces no saben que lo ocasiona es el bruxismo. Pues viera que eso le corresponde también a los quiroprácticos. Puede venir con nosotros, somos especialistas en aliviar el dolor por bruxismo. Solamente tiene que contactarnos. Muchas gracias.